Сыктывкарса Стефановскӧй изэрдын каток дасьтӧм могысь видзӧма матӧ 20 кубометра ва. Таво медводдзаысь исласянін дасьтасны аллея дорын. Сувтӧдӧма нин чом, кӧні позяс босьтлыны коньки. Безопасность могысь пуктасны потшӧс. А восьтасны инсӧ декабрь шӧрын. Тут круговую катаются, как раньше катались везде. Вот так и в круг интереснее, и вокруг вот этого шарика, фонтанчика зимнего, летнего, то есть. Очень хорошо. Хорошая задумка. По-моему, в центре города не обязательно такое есть. Есть же у нас Кировский парк, в котором, как говорится, можно и покататься. Но если детишкам здесь есть вольготнее, привычнее, тогда, может быть, практика, я думаю, покажет. Интересно молодёжи покататься. У нас мало развлекаловки, поэтому очень хорошо. Пусть катается. Изэрдын эм нин Кӧдзыд пӧльлӧн пошта, мый пондас уджавны ноябрь 27-ӧд лунсянь. Нёльӧд во нин челядь волӧны татчӧ гижны письмӧяс. Та кадӧ ыстӧма нин матӧ 4000 гижӧд.